The Malachies and the Wolf. Once, egyszer, idő, there volt 2 little pig. They mentek to the bank to kérni big segély for ő ház. But bank said, építsetek from your erő, then bank meghelp. Time is meant, the házak are made it, and the farkas is cseperedid up. He was nagyon hungry and very fázott because the hoe was hullott. I go to szerezni some kaja. Said he with vacoging teeth. He ment on the rate és saw a big kupac de szalma, melynek pig illata volt. He bekopog and mondta, Little pig, engedj me into. mire a malac said, I don't engedlek be, because you eszel meg mi. Wolf válaszolt, Little malac, help nekem. Here is big hideg, I'm fagying meg.